Oba ekj kaun die een Rot jäwen, daut ekj jleew, opp weinichste 90 Prozent von aule Probleme, waut du en dien Läwen hast, woaren veschwinjen. Ekj laus eene Jeschicht von een kjliena Jung, dee sett aum Desch un haft eene lange List von Dinja, waut dee wudd jleichen to Wienachten haben. Un dee schrift emma mea un emma mea Dinja doabie. Un dee weet nich, woo dee daut well doonen, om dise Dinja kjrieen. Dee weet soo väl, daut de Nikolaus, daut es bloos eene oppjemoakte Jeschicht. Un soo dee fangt aun to bäden, dee fangt aun to Jesus to sajen: "Du best du." Un soo, ekj wudd jleichen, daut du mie dit wurscht jäwen. Un dee bät doa een Dinkj no daut aundre Dinkj, waut Jesus dän saul jäwen. Un dan sajcht hee: "Ekj hab mie daut latste Joa fein oppjestalt, soo ekj jleew, ekj wudd daut wieet sennen. Ekj jleew, ekj wudd mie daut vedeent haben, soo eene gaunze Rieej von Dinja." Denkjt hee soo un sajcht hee: "No, nich daut latste Joa, latste 6 Moonat hab ekj mie noch fein oppjestalt." Dan felt am opp, no, nich 6 Moonat, veleicht een Moonat. Dan felt am opp, waut hee ieescht noch to sien Brooda, no, nich mol een Moonat. Ha, ekj weet nich, waut hee saul doonen. Hee sitt daut kjliene Nativity Set, daut es Nacimiento, doa wua de kjliene Kjrebb es met de Bäbe doabennen un Jesus siene Mame un Josef stonen doa bie Sied. Jeit hee doa han, dise Kjrebb nemt daut Bäbe doa rut un jeit hee trigj no siene List. Dan sajcht hee: "Jesus, kaust dise List seenen?" Wiest hee dän soo han un sajcht hee: "Dit hia aula kaust seenen?" Wiest hee dän trigj no siene Mame: "Wan du diene Mame ever wada seenen west, dan well ekj han, du saust mie dise Dinja jäwen to Wienachten." Ekj weet nich, woo väl von junt daut soo daut deit, daut Wienachten es doa toom aule Sorten kjrieen. Toom daut kjrieen, waut ons jankat, daut kjrieen, waut wie jleichen. Dee Dinja proowen opptoschriewen, waut mie fälen, waut mie perseenlich nich bloos fälen, oba jankren doonen. Miene Dochta haud een poa Wäakj trigj en de Kjinjakjoakj eene Jeschicht, dee vetald, dee haud de Aundacht doa, un dan säd dee, fruach dee de Kjinja, soo steit, dan säd dee: "Woo väl von june Elren doonen noch mol eene Birthday Party fa junt utreeden?" Dan han dee aul june Frind enjeloden, oba dee han vejäten junt to sajen, daut es june Birthday Party. Ooda jie han von diene Birthday Party vejäten. Ooda woo väl von june Elren wudden eene groote Birthday Party utreeden un dee wudden sikj doa aule Jeschenkja jäwen, oba dee wudden die nich een Jeschenkj jäwen, wan du dee wieescht, waut doa joarich wia. Un daut moakt een Unjascheet, woo wie äwa daut denkjen, nich? Wuarom läw wie en dise Tiet, wuarom doo wie, waut wie doonen? Un wie weeten sea goot, daut Wienachten haft nich onbedinjt bloos met ons to doonen, nich? Wienachten haft nich onbedinjt to doonen met daut daut Läwen rom ons dreien deit. Wienachten haft to doonen met waut Jesus deed un onbedinjt dän Säajen, waut wie doaderch kjrieen, oba daut haft to doonen met Jesus sien Jeburtsdach, nich onbedinjt met ons. Un daut endat, woo wie äwa dise Tiet un dise Season sent. En de latste vea Sindach, latste twee Sindach un de näakjste vondoag un näakjste Nacht, woa wie von dise vea Dinja vetalen. Un ekj weet nich, aus jie dee seenen kjennen, ekj jleew, aus jie daut läsen kjennen, mie freit daut, dan mott jie utwendich lieren. Waut sent dee vea Dinja, waut onse Mission sent? Jleewen, wausen, deenen un gonen. Jleewen, wausen, deenen un gonen. Saj mol met mie toop. Jleewen, wausen, deenen un gonen. Nu, dit sent de vea Dinja, waut wie ons han väajenomen, waut wie woaren praktisch moaken un eewen un doonen, soo daut wie doa hankomen, wua wie wellen han, ooda wua wie han zielen aus Läwenskjoakj. Soo gaunz kort noch eemol, dee waut hia nich jewast sent un dee waut von junt waut soo leicht vejäten doonen aus ekj. Wie vetalden twee Sindach trigj von Jleewen ooda Gloowen, woo wichtich daut es, daut wie jleewen. Un daut es nich Woakjen. Jleewen haft bloos eefach to doonen met daut wie nämen daut en ons Hoat aun, daut Jesus siene Jnod un siene Leew doa es fa ons un haft ons vejäft. Hee haft de Sind von de gaunze Welt betolt. Näm wie daut aun ons Gloowen. De Uasoak, wuarom wie daut soo stoakj jemolt han, es daut wie wellen ons met Gott bejäajnen. Daut haft to doonen met daut Gott rauf kjeem, oba wie nämen daut em Gloowen bloos aun, daut hee daut jedonen haft fa ons. Un latste Sindach, dan vetald wie von wausen. Un hia moak wie sea kloa, daut wie sent jemoakt om en Gott sien Äbenbilt sennen, oba irjentwoo ha wie daut beschmutzt ooda tweijebraken un Jesus kjeem om daut fixen. Un nu woa wie vesieekjen doa han to wausen, nich om onsen Wajch nom Himmel rakren, oba wie wellen doa no han wausen, daut ons Charakta jeendat woat no Jesus sien Charakta, wiels daut es opp een Dach, wua wie wellen loten. Wie sent Jesus sien Kjarpa un wie wellen no Jesus sien Kjarpa loten opp dise Welt, right? doa woa wie han wausen. Oba dan vondoag woa wie vetalen von deenen. Un dit es eent von de, woo mott ekj daut sajen, sea, sea wichtje Themas enne Kjoakj, enne Welt, oba eent von de sea missbrukte Themas, waut wie han eenjemol jebrukt, om Menschen schuldich feelen un sajen: "Du motst dit doonen, du motst jant doonen, du motst aul dise Dinja doonen." Soo, aundasch, wan du dise Dinja nich woascht doonen un du woascht nich aul dise Dinja doonen, dan woascht du veleicht nich en dän Himmel kjennen, ooda wie woaren dit ooda daut. Daut es dit wichtje Thema, waut doa buten onse Wenj un en onse Wenj soo sea, sea wichtich es, von to räden. Un ekj well junt sajen, wuasoo. Wie läwen nich bloos en Season, en Wienachtstiet, wua wie selfst kjennen selfstsichtich woaren un soo denkjen, daut haft met ons to doonen. Ooda wie luren, waut aundre Menschen ons woaren jäwen. Wie läwen en eene Welt, wua daut Thema sea tus es, daut wie läwen, wie kjennen leicht, onen daut wie daut soo wellen, oba rajcht aus goode Deena kjenn wie doa nenrutschen, daut wie loten ons bedeenen, un wie sent en dise Welt toom bedeenen. Toom ons bedeenen loten. Nu, ekj weet nich, woo väl von junt doaraun denkjen, daut wan jie noch mol en Restaurant foaren, un veleicht ha jie aul Plons jemoakt, waut jie vondoag no dise Tiet wellen. Wie kjennen nich bloos utwälen, waut wie wellen äten, wie kjennen rajcht utwälen, waut fa een Restaurant wie wellen foaren, toom daut äten, waut mie daut scheenste schmakjt un die daut scheenste schmakjt. Wan du Pizza jleichst, dan kaust du en Pizzeria foaren, wan du Burgers jleichst, dan kaust du en Loncheria foaren, ooda wan du Wings jleichst, dan kaust du ieescht wua en Städ foaren, wua du Wings. Wie kjennen nich bloos een Menu von Dinja utläsen, wie kjennen en Restaurant foaren, waut fa ons sea besonda es un de Dinja haft, waut wie wellen. Un wan du en een Place foascht, dan kaust du noch 8 ooda 10 ooda eenjemol 100 veschiedne Dinja utwälen, waut jie wellen äten. Von daut eene Dinkj bloos, sie mol bie Subway jewast? Daut es toom nerkjen, wan du ieescht soo aules sajen, na, some von junt jleichen daut nich. Wie jleichen actually daut to äten, waut wie wellen, nich? Ha jie mol jedocht, daut wia mol eene Tiet, wua daut nich soo daut wia? Ha jie mol jedocht, daut wia mol eene Tiet, wua du jlikj kust 10 ooda 20 ooda 30 veschiedne Dinja opp Menu bestalen un dan noch 100 veschiedne Sorten von Salsa un dan noch 200 Sort Dipping un waut doa dan aules bie es. Un doa wia mol eene Tiet, wua daut jlikj soo daut wia. Oba wie läwen en eene Tiet, wua du kaust krakjt daut ordren, waut du jleichst. Some von junt jleichen Steak, nich? Hey, some von junt, waut doa hinjen wellen rutgonen, blieft, wie woaren boolt Meddach äten. Blieft dan soo lang hia bennen. Wie han soo väl veschiedne Options. Waut wie wellen, woo wie daut wellen. Ooda dee von junt, waut Koffe jleichen, dee han 200 veschiedne heete Drinks un noch 300 kolde, un noch aule Postres. Un waut ekj schwoa vestonen kaun, es, wuarom dee daut soo promoten doonen, aus dee doonen. Daut wan du doa verbie jeist un du sitst daut doa, dan jleefst du met eemol, du woascht nich Loft kjrieen, wan du daut nich fuaz woascht kjrieen. Denkj jie, daut es daut? Jo. Some von junt sent nu aul ut, dee woaren daut äwa Poat von de Bootschoft jlikj horchen, nich? Ekj proow to junt jlikj to sajen, daut daut oajch es. Ekj proow nich to sajen, daut daut oajch es, daut jie irjentwua han foaren, wua jie daut scheen jeit. Wie sent jesäajent, oba wie sent een bät jespoilt. Wie sent butajeweenlich jesäajent, daut wie Dinja kjennen doonen, waut wie jleichen to doonen. Un de Welt es bloos soo enjerecht, daut ekj kaun daut utläsen, waut ekj well, du kaust daut utläsen, waut du west, un wie kjennen beid schaftich sennen. Oba wie vejäten doa eenjemol von, en dise Welt, wua wie bennen läwen, daut jemaunt haft daut waut jekost, om daut doa han brinjen, daut du un ekj jesäajent sent. Jemaunt must schaufen doatoo. Jemaunt must doa waut to doonen. Jemaunt must deenen. Un daut Dinkj endren hia bennen, daut wie nich met eemol woaren doa nenjleppen un sajen, daut wie sent opp dise Welt bloos toom nämen, toom nämen, toom nämen, toom nämen. Wie sent opp dise Welt toom deenen. Un wan wie daut woaren endren un denkjen, wie sent hia toom deenen, dan woat daut bäta schaufen, dan woaren Dinja bloos bäta sennen, aus dee sent. Un dise Idee es nich bloos en Restaurants. Wie läwen nich bloos en eene Welt, wua du daut kaust en Restaurants doonen, du kaust daut aulawäajen doonen. 10 ooda 20 Joa trigj, un de junge Menschen weeten nich mol von waut ekj vetal, wan ekj waut von dit vetal, oba wan du wust een Leet horchen, een feinet Leet, dan must du soo un soo väl Moonat schaufen, om en Stoa foaren, die een Tape kjeepen, weet jie noch, de Dinja met de twee Rolkjes doa bennen. Un dan must du die aule 10 ooda 12 Leeda kjeepen, om daut eene Leet horchen. Un dan must du fa de näakjste 6 Moonat daut eene Tape äwa un äwa un äwa un äwa un äwa un äwa un äwa horchen, waut die daut to aulewäajen ruthangt. Vondoag han junge Menschen fa een poa Peso aule dee Leeda, een poa Million Leeda opp äa Phone. Ekj kaun horchen waut ekj well, du kaust horchen waut du west. Un dan, wan wie fa eene Famielje sent, wie brucken nich mol aule toop daut horchen waut wie jleichen, dee kjennen aule veschiedne Dinja horchen. De Welt es bloos soo enjestalt, daut wie kjennen daut doonen waut wie wellen. Met june Movies waut jie watchen, met aules. Un dise Idee, aus wie daut wellen toostonen ooda nich, dee krupt eenjemol enne Kjoakj nenn. Daut, wan wie han daut consumerist mindset enne Städ een, weet nich, waut ekj daut opp Dietsch saul sajen, enne Städ een mindset, daut wie waut producen doonen. Wie wellen Dinja nämen enne Städ Dinja jäwen. Wie sent en eene Welt, wua daut bloos schauft. Un wie vejäten daut eenjemol von daut daut soo es. Nu, wie sent buta jeweenlich jesäajent, ekj hab nuscht jäajen daut jie daut Dinja doonen waut junt scheen jeit, oba vejät doa nich von, daut jemaunt haft daut waut jekost daut doa han brinjen. Un wan ekj un du woaren vejäten, daut wie sent opp dise Welt hanjesat toom jäwen enne Städ toom nämen, toom deenen enne Städ toom ons bedeenen loten, dan woaren Dinja mau eemol nich schaufen. Un wie motten ons lieren daut, un soo aus ekj säd, wan daut enne Kjoakj nenkrupt, wie, wan doa soon Worship Team spält, dan kjenn wie tus bliewen un auleen Worship horchen. Wan doa soon Pastor prädicht, dan well ekj tus bliewen, wan ekj well Tokayo nich hieren, soo dan kaun ekj däm aundren horchen. Un daut es bloos waut daut schauft. Un ekj saj nich jäajen daut jie Dinja horchen auleen, ekj saj bloos, wie kjennen waut doa komen, wua wie soo daut denkjen un läwen, daut wie sent doa toom nämen, daut hia waut wie wellen, enne Städ toom jäwen, waut wie sellen jäwen. Un wie han meamol jesajcht, daut en Kjoakjen es daut sea bekaunt, daut äwa 80 Prozent, ekj vetal nich von ons, okay? Oba em grooten gaunzen en de Kjoakjen es daut sea bekaunt, daut 80 ooda äwa 80 Prozent von de Menschen, dee komen doa han, om sikj bedeenen loten, un weinja aus 20 Prozent sent dee, waut doa deenen doonen. Hab jie mol jedocht? Daut es bloos woo dise Räajel schauft. Daut es jeweenlich soo daut, ooda meist aulawäajen soo daut, woo wie hankjikjen. Nu, daut es okay, wan jie doa setten toom nämen. Oba toom dit moaken schaufen, sent doa nich bloos een Pastor, waut doa deent, doa sent een Deel Menschen, waut dit mäajlich moaken. Un wie motten ons lieren, daut wie sent hia toom deenen, wie sent hia toom, un doawäajen hab wie daut soo sea, sea kloa jemoakt en dit Thema, en dit Poat von onse Mission, daut wie sent hia toom deenen. Nu, daut dise Fäa ons dit toopwiesen un dit well kloa moaken to junt, daut meent nich, daut ekj sie selfish un ekj denkj aun mie. Oba wie denkjen aun Gott siene Kjinja, woo wie ons om sikj deenen kjennen. Un ekj well junt meist boolt sajen, wuarom daut soo butajeweenlich wichtich es, daut wie konzentrieren aun Gott siene Kjinja besondasch deenen. Wuarom daut soo butajeweenlich wichtich es. Nu, du un ekj sent jemoakt toom deenen. Jesus sajcht es dit en Matäus Kapitel 20, Varsch 26 un 27. En dän Kontext, soo aus daut sajcht Jesus to de Jinja, dee vetalt to de Menschen, woone doa woaren de Kjoakj leiden, dee vetalt to de Menschen, woone doa woaren siene Schop weiden, dee vetalt to de Menschen, woone doa woaren dit niee Kjennichrikj wieda droagen, wan hee woat stoawen. Dise Junges, wäm dee daut Kjennichrikj en siene Henj lat un sajcht: "Jie woaren et wieda droagen, jie woaren de Kjoakj aunfangen to buen un jie woaren Leidasch sennen fa de Kjoakj." To de Junges sajcht hee: "En de Welt es daut soo aus dit, daut de jratste Menschen, dee loten sikj bedeenen. De rikje Menschen un de Kjennichs, dee sent doa toom sikj loten bedeenen, because dee jleewen, wan dee sikj bedeenen loten, dan sent dee huach. Oba daut es eene framde Idee, waut Jesus hia met eemol nenbrinjt, dan sajcht hee: Met junt es daut nich soo daut. Met junt es daut nich soo en de Welt. Hee sajcht, mank junt, sajcht hee, Varsch 26, saul daut nich soo daut sennen. Wäa mank junt groot sennen well, mott sikj eewen, dän Näakjsten sien Kjnajcht to sennen. Weet jie, waut daut Wuat eewen meent? Daut meent practicen, daut meent eewen, daut meent daut lieren. Because dit es een Dinkj, waut nich von selfst kjemt. Wan wie wellen Deena sennen, wan wie wellen deenen, daut kjemt nich von sikj selfst. Ekj well junt sajen, waut von sikj selfst kjemt. Setten un die loten bedeenen, because daut jeit scheen. Nich? Ooda jeit daut met eemol scheena, wan wie ons bedeenen loten? Ooda, ekj meen, wan wie bedeenen doonen. Wie sent jemoakt toom deenen, nich bloos toom ons bedeenen loten. Wie sent jemoakt toom waut jäwen, enne Städ bloos toom ons waut jäwen loten. Wie sent jemoakt doatoo. Un dee sajcht, wie motten ons doabennen eewen. En de Welt es daut aundasch. Dee sajcht, bie junt es daut soo, wan jie wellen groot sennen, wan jie wellen wichtich sennen, wan jie wellen famous sennen, dan lot junt nich bedeenen, oba denkjt doaraun, daut jie woaren bedeenen leewa. Nu, ekj see daut oajch. Wie kjennen ons wellich bedeenen loten. Daut es fein, wan wie ons bedeenen loten. Wan wie ons nich bedeenen loten, dan es doa kjeena, wäa doa deenen kaun, wan kjeena lat sikj bedeenen. Vestoa jie? Oba daut es wichtich, daut wie daut endren un sajen, de Uasoak, wuarom wie ons kjennen bedeenen loten, es, wiels wie deenen. Varsch 27 sajcht dit, dee wadaholt daut, sajcht, wäa bie junt well de Jratsta sennen, ooda de Jratsta sennen well, mott aulemaun Deena sennen. Nich bloos dän Noba, waut du sea jleichst, oba uk dän Noba, waut du nich sea jleichst. Nich dee, waut aules rajcht deit enne Kjoakj, oba uk dee, waut eenjemol Mistake moaken deit enne Kjoakj. Wie sent en dise Welt nenjekomen toom deenen. Wie sent jemoakt toom deenen, no Efeesa Kapitel 4. Nu, hab jie mol miserable Menschen jeseenen, enne Famielje ooda enne Kjoakj? Miserable people? Dee von junt, waut de Henj soo steit, dan jie sent veleicht dee, nich? Veleicht soo, veleicht soo. Oba hab jie mol soone Menschen jeseenen, waut doa miserabel sent un dee schaufen irjentwua un dee sent emma ondankboa? Ekj well junt een poa Wieed sajen, wuarom dee daut doonen. Daut es sea eefach. Because see sent doa toom sikj loten bedeenen, nich toom deenen. Wan daut nich en ons Vestaunt endren deit, daut wie sent irjentwua toom deenen un wie wellen ons bedeenen loten, dan woa wie miserabel sennen, wan aundre Menschen woaren ons goanich emma soo bedeenen aus waut wie wellen. Ekj kaun die een Rot jäwen, un ekj proow hia goanich Jelt to moaken. Oba ekj kaun die een Rot jäwen, daut ekj jleew, opp weinichste 90% von aule Probleme, waut du en dien Läwen hast, woaren veschwinjen. Wan du en dit Läwen woascht met de Enstalunk sennen, daut du woascht deenen. Aule Menschen, aulewäajen, du kjemst irjentwua han toom deenen. Nu, de Dinja, waut die fälen, dee kaust du die von Gott holen, wiels bie Gott es jenuach Fräd, jenuach Leew, jenuach Vejäwunk, jenuach aules. Un soo bie Gott es de Fountain open, du kaust die aules, Gott es een jäwenda Gott, waut doa leewen deit un von nuscht aules moaken deit. Soo, dee woat die goanich aunschmäaren. Oba wan du läfst toom aundre Menschen deenen, diene Fru, dien Maun, diene Kjinja, diene Elren, dien Business, diene Wieets ooda diene Oabeida, wan wie hia sent toom deenen, wäa woat die aunschmäaren? Kaust du Froag beauntwuaden, wan du hia best toom deenen, wan du irjentwua hankjemst toom de Menschen deenen, met waut woaren dee die aunschmäaren? Because du hast kjeene Erwartung, du hast kjeene expectation, du expectst bloos aundre to deenen, goanich waut dee die woaren deenen. Denkj mol aun, woo väl von de Beleidigung en de Kjoakj nich wudden sennen, wan wie doa wieren bloos toom deenen. Lot daut mol een Stekj en die dreien. Un daut es eene Uasoak, wuarom wie sajen, daut wie wellen deenen, un wie sent, wuarom Jesus sajcht, daut wie sent opp dise Welt hanjestalt, wie sent jemoakt toom deenen. Un ekj well sea kloa moaken, waut ekj latste Wäakj un eene Wäakj ea säd, es dit. Wie doonen dise Dinja nich toom jerat to woaren, wie doonen dee, wiels wie jerat sent. Wie deenen nich fa onse Radunk. Wie deenen derch onse Radunk. Un daut moakt een Unjascheet, wan wie daut vestonen, wiels, wan wie deenen, wiels wie jerat sent, dan woa wie ut Dankboakjeit deenen, enne Städ ut eene Bürd. Vestoot dän Unjascheet? Un de mieeschte Menschen, waut doa sea deenen doonen, dee doonen daut een Stekj veleicht schaftich, un dan met eemol brennen dee ut, wiels dee doonen daut bloos, wiels dee motten. Doa kjemt de Tiet, daut dee motten deenen. Un dee doonen daut nich ut eene Celebration, ut Dankboakjeit, right? Nu, horch mol, waut Paulus sajcht to de galatische Kjoakj. Un dit es de Kjoakjen doa en dise galatische Omjäwunk. Daut sent dise Menschen, waut doa, wan jie dän gaunzen Breef läsen, dan woa jie, daut sent soone Menschen, waut doa eemol sent en relijeeset Läwen, en Jesaz jewast, nu sent dee doa rutjekomen derch Jesus siene Jnod. Un nu met eemol wellen dee wada trigj doa nenrutschen un aules wada krakjt rajcht doonen un sikj doa meist doot rakren, toom bie Gott aunjenomen sennen. Daut es de Kontext, waut Paulus hia schriewen deed. Un soo hia sajcht Paulus to dee Menschen, daut sent soone Menschen, waut doa frie jeworden sent en Jesus, oba nu wellen dee wada doa nenjlepen, wua dee unja Religion wada woaren deenen. Nu haft hee jrod en de Varschen ver daut haft hee jesajcht, daut em Oolen Testament, doa deed jie Sklowen deenen, doa must jie aules rajcht doonen, un jie musten aul dise Dinja rajcht doonen, aus wan nich, dan wudd daut nich utrieekjen fa junt. Dan sajcht hee doa een sea wichtja Varsch en Galata 4, Varsch 4. Un dit es de Wienachtsvarsch, waut väle Menschen brucken, waut de wichtichste Wienachtsvarsch es. Hee sajcht, es dit: Oba, ekj well han, jie sellen daut Wuat kloa han. Hee sajcht, ieescht emol läw jie unja daut Jesaz un jie rakren, jie Sklowen. Oba, sajcht hee, aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jestalt. Un de Uasoak, wuarom Jesus unja daut Jesaz jestalt wia, es nich om daut Jesaz, woo maun daut jetzt sajen, al pie de la letra nofoljen. Jesus deed sea väl mol Dinja, om ut daut Jesaz Menschen wiesen, woo daut leet, ut daut Jesaz to läwen. Dee deed met Fliet väl mol Dinja, waut doa nich met daut Jesaz stemmen, soo aus aun Sindach Menschen heelen un 100 veschiedne Dinja, bloos om de Menschen wiesen, ekj moak foadich met dit Jesaz un met dit relijeese Läwen. Un soo, dee wia unja daut Jesaz jestalt, nich om ons wiesen, woo wie sellen unja daut Jesaz läwen. Horch mol, wuarom Jesus unja daut Jesaz jestalt wia. Dee sajcht en Varsch 5, hee saul dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Varsch 6 sajcht, un wiels jie nu Gott siene Säns sent, un doa kaun uk goot sennen Säns un Dajchta, wan daut es implication, haft hee ons sienen Sän, sienen Jeist em Hoat jejäft, dee am aunroopt aus Voda, leewa Voda. Nu kaun ekj junt waut sajen. Dit haft to doonen met een relationship, nich met die doodraken fa Gott. Un wie vetalen von deenen, oba ekj well han, jie sellen daut moakjen, wie doonen nich soo deenen aus wan wie Sklowen sent, wie doonen soo deenen aus wan wie Kjinja Gottes sent. Dan moakjen wie ons een Unjascheet. Wie deenen en dise Welt met dän Jedanken, daut wie sent Gott siene Kjinja, nich Gott siene Sklowen, waut ut Angst rakren motten. Un dan jeft hee een sea wichtja Poat en Varsch 7, dee sajcht soo dit: Doawäajen sent jie nu nich mea Sklowen, oba Säns. Un ekj kaun uk krakjt soo goot sajen, Säns un Dajchta, wan daut Wuat en Werkjlichkjeit meent. Dee sajcht, doawäajen sent jie nu nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw, wiels Gott junt doatoo jemoakt haft. Du best jemoakt toom een poa Dinja. Wan wie dän Kontext läsen, dan sajcht, du best jemoakt toom deenen, oba du best jemoakt toom een Sän un eene Dochta sennen un aun dän Wajch deenen. Un du best jemoakt toom soo deenen, aus wan du waut oawen woascht. Weetst, waut du oawen woascht? Een Kjennichrikj Gottes. Dän Kjennich von Kjennich, dän hechsten un de wichtichste Persoon, waut jemols sien Foot haft opp dis Ieedbaul noppjestaupt, dän sien, wie kjennen soo sajen, Business, wan du daut west, ooda dän sien Kjennichrikj, waut hee hia aunstalen deed. Du best een Oaw von daut, du woascht daut oawen. Denkj mol aun woo wie deenen wudden, wan dit mau eemol tus wort bie ons. Denkj mol, woo ut Angst wie wudden aunfangen to rakren, wan dit mau eemol tus wort. Un wie wudden nich ut Angst rakren, oba wie wudden sea, sea, sea schaufen ut een dankboaret Hoat. Nu, ekj weet nich, waut jun Ziel em Läwen es ooda wua jie han wellen, oba ekj wunda, wan du kust doa schaufen ooda fa dee Persoon schaufen, wan du kust eene Persoon utläsen, fa wäm wurscht schaufen opp dise Welt. Doa wua sea väl Jelt wia, wua sea jedreemt woat, un groot, fa wäm wurscht schaufen? Es eene Koa-Kompanie, wua dee sea schmocke Koaren moaken doonen, un du wurscht jleichen een Manager to sennen ooda de Wieet to sennen, ekj weet nich. Veleicht wudd jie jleichen fa Elon Musk to schaufen, un daut es, saul ekj daut sajen? Daut es von dee Guy, waut doa schrakjlich väl Jelt haft, un dee dreemt, un dee wausst, un dee haft dusende Oabeida, waut doa schaufen doonen. Un wan du bloos kust fa dän schaufen en dise Koaren ooda dise veakontje Doosen moaken, waut emma dee moakt, nich? Wan du bloos mol kust fa dän schaufen, hast du mol jedocht? Wan wie mol sajen, du kjrichst, du deist een Resume nenbrinjen, du wurscht fa Elon Musk schaufen, un du hast sea Angst, daut du daut nich wurscht moaken, un du brinjst die daut nenn, un du motst du ieescht mol lang wachten, oba eemol nemt dee die aun, du kaust en dän siene Company schaufen. Un du kjrichst eene wichtje Position en dän siene Company, un du moakst een Deel Jelt. Soo, du fangst aun to rakren, du steist tiedich zemorjes opp, du jeist lot schlopen, wiels du west Dinja krakjt rajcht doonen, soo daut dee nich mol emma waut rutstappen, wiels doa sent dusend aundre Menschen, waut diene Position luren. Wurscht du ut Angst schaufen? Wie wudden, goot mäajlich, right? Wie wudden soo sea schaufen, wan wie hauden Angst, daut wie doa nich wudden bennen bliewen. Nu denkj mol, du hast doa fa de latste 10 Joa jeschauft un sea jeschauft. Un nu met eemol woascht du en, daut dän Dach, wua du aunfungst to schaufen, dan haud hee een Papia unjajeschräwen, de Wieet, un dee säd, dise Company es diene uk. Von dän ieeschten Dach aun. Soo, nu weetst du, du hast fa 10 Joa fa dän jeschauft, ut Angst, daut du wurscht doa bennen bliewen. Un nu woascht du en, daut fa de latste 10 Joa best du de Ieejendeema jewast to sennen äwa dise Company. Du hast Poat jehaut von dise Company, kjeena kunn die doa rutstappen. Waut wurscht du dan doonen? Dan wudd wie tus em Bad bliewen un soo denkjen, bruck nich mea oppstonen, bruck nich mea schaufen, nich? Dan woat aul wausen. Es daut, waut du wurscht doonen? No, du wurscht sea schaufen. Oba waut du wurscht endren, es de Jedanken von, ekj woa nich mea ut Angst schaufen, daut eent wäa mie hia woat rutstappen. Ekj woa soo schaufen, aus wan ekj dise Company Poat von sennen, ekj ieejen dee, ekj woa dee moaken wausen, ekj woa, nich? Wie wudden met eemol aunfangen, enne Städ ut Angst to rakren, wudd wie ut Dankboakjeit aunfangen to schaufen. Un daut es 100 Prozent krakjt de Idee, waut Paulus jeft. Dee sajcht, wie doonen nich deenen soo Sklowen, nich mea. Em Oolen Testament wia daut veleicht daut, oba nich mea. Aus de Tiet rajcht wia, aus Jesus opp dise Welt kjeem. Un wan du een Dinkj weetst von Wienachten, dan denkj aun, waut Jesus deed, dan denkj doaraun, daut dee endat dän Wajch von denkjen, daut du brukst nich mea rakren, om aules rajcht to doonen. Du best hia aunjestalt toom deenen, toom eene bätre Welt moaken, bätren Plauz moaken, daut Dinja kjennen bäta schaufen. Ut Dankboakjeit, wiels kjeena kaun die ut Gott siene Famielje rutstappen. Wan jie nich jleewen, dan läs Reema Kapitel 8. Daut kjeena wäa kaun ut Gott siene Haunt rutraden, ooda siene Leew rutrieten. Doa es kjeena. Soo, daut endat, woo wie deenen, daut endat, wuarom wie deenen, daut endat rein aules, waut wie doonen. Nu, ekj woa waut sajen to junt. Un jie sellen daut nich nämen, daut omdreien un sajen, ekj hab waut aundret jesajcht, wan ekj saj nich waut aundret, ekj saj, waut ekj meen. Oba Gott jleeft dolla aun die aus du selfst deist. Wie jleewen eenjemol, daut wie jleewen aun Gott. Oba hast mol jedocht, daut Gott jleeft väl dolla aun die aus du selfst deist? Daut Gott well han, du saust fa am schaufen un met am toop schaufen un Partner sennen met am toop en een Kjennichrikj, un du best de Oaw von sien Kjennichrikj un von siene Famielje. Daut meent, Gott jleeft, daut du woascht daut moaken. Du jleefst nich, daut du goot jenuach best, oba Gott jleeft, du best goot jenuach. Un daut es wuarom, ea du dien Resume hast nenjebrocht, sajcht hee aul, nich bloos du kaust fa mie schaufen, oba ekj well han, du saust aus een Sän ooda aus eene jeleewde Dochta met mie toop schaufen. Un daut moakt dän gaunzen Unjascheet, wuarom wie deenen, daut moakt dän gaunzen Unjascheet, woo wie deenen. Un daut es een biblischa Wajch, kjenn wie sajen, von deenen. Nu, hab jie mol aun jedocht, wuarom daut soo butajeweenlich wichtich es, daut du weetst, daut du Gott sien Sän ooda siene Dochta best, wan du west een Deena sennen? Es wiels de gaunz eensje Wajch, om opp ieescht ut Deemoot deenen un die unja wäm nunjastalen, es, wan du weetst, wäa du best. See, soone Menschen, waut sikj groot doonen un goanich kjennen utfäa sennen ooda Sekretenreinmoaka sennen, daut sent bloos soone, waut nich weeten, waut äare Identity es. Soone, waut doa Angst haben, daut de Menschen woaren met eemol raufkjikjen no dee. Soone motten sikj emma ieescht selfst hanstalen, om daut de Menschen sellen no dee kjikjen. Oba wan du weetst, wäa du best, du best dän Kjennich sien Sän ooda siene Dochta, un du woascht fa emma doa bliewen un du oafst sien Kjennichrikj, dan es daut goanich schwoa, die unja de Jerinjste von de Jerinjste to stalen un bloos deenen. Because daut woat kjeen Unjascheet moaken, wäa du best. Du weetst, wäa du best, du woascht bloos aunfangen to deenen. Es daut nich krakjt, waut Jesus deed en Filippa 2? Daut dee deend, de Jerinjste von de Jerinjste, un derch Jesus sien Stoawen, dan deend dee aule Menschen. Jieda eena. De Rikjste un de Oamste un de Veachtste un de Domste, dee stald sikj aus een Deena von de Deena von de gaunz Jerinjste. Soo lot daut mol en die dreien. Du best sien Kjint, wie sent sien Kjarpa. Un daut es wuarom Jesus sajcht, en de Welt es daut veleicht soo, oba nich bie junt. Bie junt es daut aundasch un hia doo wie deenen. Wäa de Jratsta well sennen, mott de Jerinjsta sennen. Un wie deenen aule Menschen. Wan jie een poa Kapitel wieda läsen, daut es en Galata, wua Paulus schrift, daut dee jeit wieda met daut Thema en Kapitel 6. Un dee sajcht dit en Varsch 9, un ekj well daut met junt läsen, twee Varsch, 9 un 10, Galata 6, 9, 10. Dee sajcht: Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen? Wiels wan jie, un daut Wuat Goodet doonen, ooda daut, de Konzept meent bloos deenen. Okay? Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen? Wiels wan jie nich mootloos woaren, woa jie arnten, wan daut ieescht Tiet doatoo es. Okay? Ekj well han, jie sellen daut Poat moakjen, because dee sajcht, well wie nich meed woaren von deenen, well wie nich meed woaren von Goodet doonen. Un dan jeft hee een von de baste Vespräakjungen, waut hee jemols jejäft haft. Wie haben em Kontext eemol soo jeläst, daut Gott es de stolla Gott, wan hee sajcht, wan du nich woascht Goodet seien, dan woascht du Beeset arnten. Meistens daut hab wie daut jeläst. Daut es uk de, wan du daut west läsen kaust, du weetst, oba waut Paulus hia prooft to doonen, es to sajen, wan du west eene goode Tookunft haben, wan du west een goodet Läwen haben, wan du west jesäajent sennen, dan motst du von doa aunfangen, wua du Goodet deist. Weet jie noch, daut Jesus een Dach säd, jäwen es jlekjlicha aus nämen? Un daut es dit Konzept, waut bloos Boxer vestonen. Ekj jleich UFC to watchen un de UFC-Fighters jleewen daut, daut jäwen es jlekjlicha aus nämen. Right? Oba wie Christen sellen daut kloa haben. Jäwen moakt eene bätre Welt. Jäwen un deenen moakt eene bätre Community. Jäwen un deenen moakt dit Läwen bäta. Nu, de näakjste Varsch es een bät onjemaklich, un disen Varsch jleichen some Menschen nich sea, besonda wan Menschen soone Attitude haben aus ekj. Ekj jleich Mission, ekj jleich de Menschen buta onse Wenj to rieekjen, ekj jleich, un fa eene sea lange Tiet hab ekj jewaultich met dit jekjamft. Oba ekj met eemol Gott sien Hoat sach, woo wichtich Gott daut es, daut wie ons aus Christen deenen doonen. Horcht, waut Varsch 10 sajcht. Dee sajcht, doawäajen sell wie, un dee rät to Christen, okay? Soone, waut dän Gloowen aunjenomen haben. dee sajcht: Doawäajen sell wie soo foaken aus wie de Jeläajenheit haben, aun aule Menschen Goodet doonen. Soo daut meent, jieda Mensch, woa wie dee vesieekjen to deenen, aus daut nu dien Frint ooda dien Fient es, woa wie dee deenen, woa wie aun aule Menschen Goodet doonen. Oba dan sajcht hee doa waut sea Wichtjet, dee sajcht: Un besondasch to dee, dee met ons toop em Gloowen stonen. Besondasch, especially to dee, waut met die toop em Gloowen stonen. Hia daut. Un daut es wuarom wie sea met Fliet aus Läwenskjoakj, ea wie han sajen, wie wellen gonen, dan woa wie ieescht doahan komen, wua wie sajen, wie deenen ons. En ons Symbol, wie toop. Daut meent nich, daut ekj well selfish sennen un mie wiesen auleen un du west no die. Daut meent, ea wie rutgonen, dan woa wie ons bedeenen. Un daut hieet sikj selfstsichtich, deit daut nich? Oba daut es krakjt daut Jäajendeel. Woo goot sent wie toom rutgonen, wan wie nich jesunt sent? Woo goot sent wie toom aundre Menschen bedeenen, wan wie ons selfst nich vestonen to doonen? Woo goot sent wie toom aundre Menschen leewen un Jesus sien schmocket Bilt wiesen, wan wie Jesus sien Bilt hia bie ons? Woo goot sent wie toom rutgonen un wiesen, waut Gott siene Leew es, wan wie ons nich leewen? Woo goot sent wie toom Eenichkjeit vespreeden, wan wie ons nich eenich sent aus Gott? Un ekj räd nich bloos von ons aus Läwenskjoakj. Ekj räd nich bloos von dee, waut krakjt soo denkjen aus du. Ekj räd von aundre Kjoakjen hia rom. Woo goot sent wie toom de Welt wiesen, daut Jesus jestorwen es un dee sikj doot jeleeft haft fa dee, wan wie aus Kjoakjen ons oneenich sent? Un soo doawäajen sajcht dee, wan, dee sajcht bloos eefach, daut wie sellen to aule Menschen Goodet doonen, un besondasch to dee, waut doa met ons toop em Gloowen stonen. Daut sent nich bloos de Menschen von, waut hia Sindachsmorjes met ons toop sent. Daut sent uk de Menschen, waut Jesus em Gloowen aunjenomen haben, buta onse vea Wenj. De Kjoakjen, waut doa Jesus em Gloowen aunjenomen haben, daut sent uk onse Breeda un Sestren. Woa wie besondasch to dee Goodet doonen. Ekj hab eemol soo dit jesajcht, wan, saj mol, es wie han jefloagen, un dan foaren es een Jet, es dis Instructor, waut emma sajcht, wan doa woat een Accident passieren, waut jie sellen doonen daut ieeschte. Un dan komen dise Maskadas doarauf, waut jie sellen aunhaben, toom, wan jie nich Loft kjrieen un jie dise aunmoaken, hab jie mol jeseenen? Un dee läsen lang daut Buak doa äwa, un daut hieet sikj soo aus wan du daut nich woascht gaunz utwendich kjennen, woascht du mau emol stoawen. Jo? Un een Dinkj moakt emma sea wichtich, wan dise Maskadas raufkomen, du woascht die aunsaten, de gaunz ieeschte die halpen, ea du diene Kjinja un aundre Menschen halpen deist, dit aunmoaken. Daut hieet sikj selfstsichtich, nich? No, daut es bloos sea smart, daut es waut daut es, daut es kluak. Because wan du doot best, dan kaust du aundre Menschen nich halpen. Wan du ieescht nich mea Loft kjrichst, dan kaust du aundre Menschen nich halpen Loft kjrieen. Daut es sea kluak. Un soo daut es waut Paulus sajen deit, besondasch to ons Christen, doot to aule Menschen Goodet, oba besondasch to junt Christen, to dee waut em Gloowen jehieren, because wie sent dee, waut Jesus sien Bilt rutdroagen un ons Bilt mott foadich sennen. Nu, von Natua ut sent wie, na, ekj hab een feinet Wuat, oba wie sent Consumers. Wie sent soone Menschen, waut doa jleichen to nämen, waut ons jankat un daut to doonen, waut ons scheen jeit. Oba ekj wensch, wie kunnen emma dolla un emma dolla doahan dreien, wua wie Producers sent, wua wie Dinja moaken un doonen un jäwen. Un ekj well sea, sea kloa sennen, wie sajen nich, daut hia soo es. Wie sent butajeweenlich dankboa, daut jie soo jäwen un soo deenen un soo halpen aus jie doonen. Waut jie latste Wäakj bewäsen haben, un woo väl von junt doa deenen deeden un halpen deeden. Un nich bloos dee, waut doa haben met daut jeholpen. Oba ekj wensch, jie kunnen seenen, woo väl Menschen en Läwenskjoakj deenen. Woavon sea grootet Prozent von de Menschen en Läwenskjoakj friewellich deenen doonen. Un Sindachsmorjes un hia enne Kjoakj, daut es nich bloos een Pastor, daut es nich bloos een Worship Team, daut sent soo sea väl Menschen, waut doa deenen. Un enne Kjinjakjoakj un derch de Wäakjen en june Läwensgruppen un Ministries, waut jie haben met Jugend, met aule Sorten, daut es bloos soo butajeweenlich wichtich. Un wie wellen daut, wie seenen daut. Un wie wellen dankscheen sajen to junt. Un dan sent doa veleicht some von junt, waut doa sajen, ekj wudd jleichen to deenen. Lot ons daut weeten. Daut es wuarom wie nich wälen doonen un sajen, du motst doa deenen, du motst doa deenen, du motst doa deenen. Du weetst, waut fa eene Gow du jekjräajen hast. Du weetst, wua du deenen sust veleicht. Un wan du nich gaunz jeneiw weetst, dan proow es. Waut saj ons, daut du wurscht jleichen dit ooda daut ooda jant to doonen. Un dan kjenn wie die doa hanstalen, wan du daut nich jleichst, dan kaust du waut aundret doonen. Daut meent nich, daut du best nu fa emma aunjebungen, du woascht nu oolt woaren un du woascht stoawen un du woascht utbrennen. Vejät daut nich, daut wie haben aula eene Gow jekjräajen toom deenen. Aula von ons. Oba eene Gow es bloos dan waut wieet, wan dee oppjerolt un oppjepakt es. Hab jie mol jedocht? Wan jie aule Doosen unja jun Wienachtsboom loten, waut doa sent, dee kjenn jie doa fa 10 Joa loten un daut moakt kjeen Unjascheet, oba wan jie dee opmoaken un utfinjen, waut doa bennen es, un aunfangen met dee Toys to spälen ooda waut emma jie doonen, dee to brucken, dan moakt daut een Unjascheet. Un ekj weet, doa sent some von junt, jie wudden jleichen Eeswua to deenen, oba jie weeten noch emma nich. Some von ons, wie deenen veleicht Eeswua un wie sent meed. Wie rakren un wie weeten nich, wuarom wie daut äwahaupt doonen. Kaun ekj waut sajen? Vejät nich, daut du oabeitst nich soo aus een Sklow unja Gott. Du rakascht nich, toom bie Gott aunjenomen sennen. See, wan Gott sikj ne Häad Menschen wull moaken, waut doa rakren sullen, dan wudd hee sikj kunnen een poa Million Robots moaken, waut doa väl bosja schaufen kunnen aus du un ekj. Daut wia fa Gott, dee brukt daut bloos sajen, dan wudd daut jedonen haben. Weetst, wuarom Gott wull Säns un Dajchta toom deenen? It's because dee wull met dee toop deenen, dee wull Partnerschaft sennen, daut sull perseenlich sennen un daut sull scheen gonen. Du un ekj sullen jesäajent sennen, wan wie wudden deenen. Un du un ekj sullen Säajen erfoaren, wan wie wudden deenen. Un ekj wensch mie, wie kunnen dolla un dolla en dise Welt, wua wie läwen, wua aules no mie dreit, ooda aules no die dreit, dolla un dolla doahan komen, wie sajen, ekj sie hia toom deenen. Un ekj woa deenen. Un ekj woa ut mienen Wajch gonen toom deenen. Un daut woat een grooten, grooten Unjascheet un Säajen moaken. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no daut Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.